Tan ne'e konsumidór husu atu dada fila fali foos ne'ebé sirkula iha merkadu, bainhira rezultadu teste hatudu pozitivu. Inspesaun ne'ebé AIFAESA ho ekipa konjunta halo ba armazén empreza distribuidór Perissos identifika fatin la ijiene no rai hamutuk produtu estragadu no espiradu ho produtu di'ak iha armazén, no daudaun ne'e foos ne'ebé alegadamente kahur ho foos estragadu, AIFAESA foti ona amostra ba halo teste iha laboratóriu. Nune'e Prezidente Asosiasaun Tane Konsumidór Timor-Leste hateten, wainhira teste laboratóriu ba foos ne'e pozitivu, tenke dada fila foos ne'ebé sirkula ona iha merkadu, no tenke fó sansaun ida rigór ba empreza Perissos tanba fó ameasa ba ema nia saúde. Iha mak tenke ser iha implementasaun rigoroza, kontrolu másimu ba iha, prinsipalmente ba kompañia sira distribuidór sira, no mós implementa lei ida ne'ebé forte tebes para kompañia sira labele repete tan. Ida-ne'e la'ós ba Perissos, mas foin daudauk ami halo operasaun konjunta, mas ami hanesan mós supermerkadu Seara, ne'ebé mak dala hira ona AIFAESA hetan irregularidade barak ne'ebé sira repacking fila fali sasán sira-ne'e, ne'e perigu tebes. Entaun, kompañia sira-ne'e bele repete fila fali, repete fila fali, entaun ita husu sira loke nafatin, i sira komete nafatin. I no mós ita la iha implementasaun séria ba lei sira ne'ebé mak iha ne'e. Depois mós ita la fó koimas ne'ebé mak importante. I até tuir loos ita hanoin atu hanesan para ita bele aplika buat séria hanesan taka sira-nia instituisaun ou sira-nia loja. Kontaminadu ona, entaun tenke ser foti tuir Tane nia konsumidór nia haree. Parte kompeténsia sira tenke foti asaun ne'ebé séria. Hanesan foti fila fali foos ne'ebé mak distribui ona iha merkadu. Depois aplikasaun ne'ebé mak koimas séria i lei séria ba ida-ne'e para sira labele repete tan. Tanba tuir ha'u haree iha notísia señór diretór husi Perissos ne'e dehan ami dala barak ona. Ami dala barak ona ho be, ho AIFAESA. Mas dala barak ne'e to'o bainhira? Agora, se repete, repete, repete beik, entaun, iha tempu ida ita tenke iha lei ida ne'ebé mak bele haruka sira taka de'it ona. Ne'e para sira, ema hotu-hotu bele haree, só parte husi negosiante sira balu mós bele haree tuir i bele halo tuir buat sira ne'ebé ezije iha lei. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee empreza boot ne'ebé komete infrasaun kmaan sei aplika koima husi dolar 2500 to'o 10000, no bainhira infrasaun grave sei aplika koima dolar 10000 to'o 75000. Dilma Suzeti, Romualdo Neves, GMN.